Witôjtaż! To je Kaszëbsczi dlô dozdrzeniałëch. Dzysô pòznómë nowé słowò: drzewò. To drzewiszcze mô abò 100 lat. Drzewa, czejbë cud, sã rodzą i roscą, żëją i ùmiérają jak człowiek, bò mają dëszã. Cëchô mùzyka lëstów to gôdka drzéw, spiéw i płacz. W gòdzënã smiercë drzewa ùsychają, òpôdô z nich kóra i dësza z nich ùchôdô. Drzewa sã ceszą, fùl redotë, że sã Christus narodzył. W noc Bòżégò Narodzeniô òkriwają sã lëstama, pùszczają pączczi i kwitną. Czej pózno lëst z drzewiszcza spôdô, òstrô zëma sã zapòwiôdô. Jedno drzéwiã to jesz nie je las. Czim dali w las, tim wicy drzewiãt. Czim dali we wies, tim wicy dzéwczãt. Lëstë z drzewa abò na drzewò, a człowiek w zemiã. To je chawkòwaté drzewò. Jenë, jô doch mia jic do krómù, ale co jô mia kùpic? Co to bëło? Mąka mòże? A mòże rys? Co to? Drzewò, drzewò, drzewò. Bóg zapłac. Do ùzdrzeniô.